non lom ke viral plu Emily bidasing leng lapen ke nili pen akheng no video viral du aputhak sini nang li tum hanai cho hang pon ahok lo laso video bang ke nili tum viral ke ahok alam si viral lo lapen ke nili jung ning ke hang pen laso chipa viral ji puge kali nili phan lasong bong nang ke to tum ke do jok ajoy ni lo lapen ke Emily sarta nili phan contact adu contact na call pen chitong nang pa joy ni nita mani hala so hut bang han ka chathan Peter tiso han ka chathan joy ni sinon ni la so akisung ge phunang lo ni jong si Peter tiso han la so kisung ala hai Emily pen message te text dong chi call long pu chathan thi poson te ni la so kisung along ke phuphe de ji polo alam ma ke ni phan Peter tiso ta nang use lo ni phan physical bustanang dulo ni Emily sar pen contact do bom hut pen ke alang ni han physical lang dulo labang ta ahok lo plus ako guhati nagi pon busita Emily long ke tami po huta Peter tiso sinage pon lo plus room hada ke enta Peter tiso si ke en lo ako ni phan physical tang claim back lo lapen ke ni kedam ta ahok alam si kedam lo sar na ke hanga join ni pensi ako la so video enoi puna ke toy ta Peter tiso sina ke toy la pen ke Peter tiso pen nang tum physical ke document tu hotlo ni bang ke chipugit adet bang thek thi sita hedi la so pen aprang sini to physical do nang tum relationship tong ke doma matel relationship mane jirpi jirpo chu pen sini to mi do relationship po ane kalila la pen ke ni la so lam ka chithana join ni pensi alang ni phan nang hung bon na son chi chimatha lo mane hodai ta continue ta call ta dolo nasido lo pe khobor lo message ahita na pi la pen to ni pini dorde po phe pista hedi cho hang sta joy pi la pen ke non la so video ke en ita ni methang mobile kali Peter tiso mobile si ni phanagi pi ajoy ni sini la so mobile pon ni hala so Oppo mobile non ya mobile ta do ni phone binong ke sita hala so video ke en bek ke Peter na ke pia phone pen sini ke en la pen ke Peter ni phanang toy te puason te ni dam de ji polo ni phan la hai latum se khenu akam na ke japo na son lo latum si ni phan man ijot na ke jor lo latum si ni phan Emily non ke jor jor ta eng la pen ke non do thulang la so video ke endam huta ni ahok lo ni ke do din ta chini ne guhati puke ni ke non mane dam puta ni imboji la anlo latum sidang ke toy punang kuman mar phang sigi pudak non amat ke la bage pudam nan ko Agustin sarsi Peter han toy tahai Peter la si phan ke toy non la so Agustin ke kumat lo Agustin kramsa ni la an ke alang peta pura face to face ka chip heklong pu ke kompik lang sita ni amuni han ta la an ka chini o pu ka lilang sita arni sige mane bank chethan o join ni sini ka chini la pen ke Peter la so video a join ni pen poisa sta 30 lakhs pusta 1 lo pusi arjulo kumara tum lo so paisa ban ke Peter ti so pen Agustin kramsa kumara long pen lo ke ban ke Emily da singleng sarpen pusi arjulo sita nili phan ke 2 lakh benang pi lagi ahokalam sinon chikliar da ako kes sini phana ke thon ni hemsi a Peter tiso nang bisa se dela so Peter tiso poisang ke thon ke nineng tum ta do sita ni hem tum phan la hai lam chathan ai he ni ta ni phan ta mo pini nang bidet na ni prang alam ta chima thana ni family han ta chima thana joy ni ma jo han ta la so lam chi than the pini piposi la so news long ke bang nang ko ke ni phan la an ke viral munit tum ni phan mimi heng no na ki pu la pen ke ni phan video ko an sta na pa viral lo plus ni photo sita ko an ni post lo la si ni lihin pen ke so back pen pinren lo Peter ti so pen Agustin kam sahan non mat alam chipa clear dak de pulote la tum non mat phuta phunang ko la pen ke ni kes pusta non pini pinang bong chi pipo la pen ke Emily sarong ke toy vekta Peter ti so siang toy vek lo a funta Peter ti so siang kilo don lo ke dam ni chini ne sita sar pen sini contact pen si sar si auto driver handa chingki pen sini ke dam adim ke kola khetro athengno kola khetro pre kola kendro no ne la so thengno alang a hem long si
chini niki laan niki chini ni quarter lo si niki matha dak la dak ta mate phara hem tong ni pilon ni pusi niki matha dak ni jat ta chini ni la pen hak pen bang det pen hadi video a mobile pitor lang chipilo pitor long si do pilo la det pen tani han physical lang claim phit lang physical lang claim det si ni tum kedam kirang ta pitor nang pon lo nang ke ban lo hotel ta pitor tiso si ke en lo nang ke abi bang bom hu ke abi sita hala su a video enam det pen ahut ajo amat ni han physical do room ke en le kaprek pusita ni han physical la claim det a physi alang ami thang room ka chida Agustin Kramsa da kachirap tu kwa thebang ke pitor tiso ni phanam than lora joini sini la da Agustin Kramsa kachirap dun do kuning je dak lo alam na ke laso 30 lakhs ke ban alam pen ni phan 2 lakhs nang palik ke hedi laso hut kaning je pilo Agustin Kramsa ni phan hili nang jong clock pen si ni phan laso video nang chibor i sita laso video ka abilo ni nang mehang pabang plak sticker biko a video sini send chot Agustin Kramsa phan ke la son sini panang pupe oh kalang ma puni ke adat ta ni pupe object so adat gamde sita non ke ni pudam na ko proje ni phala anna pawaida lo ko ni phana ke pawaida lo son thot la an so se alang tum posto na ni la an so se inside na ni pusi ni Agustin Kramsa pen pitor di so pan ma ke condemn mane pimret no pinike jong si la solam non amat pangsam se pinyang gong pinang gong pangsam se lote Agustin Kramsa pen pitor tisolam ke nilong duulan nila aso se si paviral ji la pen ke ni phan ko pingmanay pasung ateng la tum no namat la tum AI pen to kabunay thulune matela an mga chini ne sita ni phan ke mathari mirdalin nang video ke pitor tisopen Agustin Kramsa kachikrom ke leader sita la tum arlo pen nili phan sita nang jordet lo la pen ke pinang anaru so tum hasta la son ni phana son thot ki pho son si hala tum han ta chujor pukon ni ki pudan ji puke la si Agustin Kramsa ta ki mi ubang kali puta chini lo pitor tiso puta ni ke ki mi ubang kali pu chini dak lo alam ki pipo se chini dak lo pothi ke ni phan physical ang do expensi ni phan emile bida singling lo na ke toy la pen ke video pusta enoi pu anta la tum senge to ya join si non ni ki en la so video la pen ke non ni ki sunga porhut pitor tiso la pen Agustin Kramsa tum nang karjap dunan ye dim si non la tum si ulta alam pathi thurong news kipi la pen ke poster ke pa bon la son si na klem thurong ni phan ke ni inu dukwo sar ke plang jin ta hai sita ni inut man ijot duk bok sita ni ta ni man ijot do ni ta inut aru sopi ni family do ni background do ni hem duk bok ta hai ni family tum plang o ta hai la tum han man ijot ni si jor era teng sita la so man ijot ki jor adin ke Agustin Kramsa pen pitor tiso si ni phan man nang ki jor ni family phan la pen ke ni phan sta nang jor lo man ta nang jor pilo la tum si so la pen Agustin Kramsa nang tum akimi chikrong ra binot nang tum attack akimeji krong lata nang ninga lo ke hingno tatulo la pen ke non so arlo tum han ni phana son thot man nang ki jor la pen ni phana son nang thot ta ke chu jor kapre khan ki chu jor ji pu bangta ka chu jor tang kusita la hai bang ton no jong si ington te prote so tak pa nang li tum phan non amat FIR pipensi nang li tum phan arrest sita nang pipo bo la pen arrest back nang ji ako rana tum sita Agustin Kramsa pen pitor tiso hanga ke mip ke hokrino nili mithan ke phuan da choklo kapre tum pholang nilo pusi nili hin pen bang ke je thang phon lo arlu so khan akai pa thera la pen ke man pen ke jor pusi tami la hai la thusta inton eto Agustin Kramsa pen pitor tiso non mat josi nil ke viral det a video nang tum chidilet le la pen ke rat tum hasta pa chidilet le la pen nang tum lam klar chipi pe plote nili hin pen ke so that pen sita kes pusta chedan nan pokpo joksi non ama la hai video a photos non ma pa chidilet le plot tangte rat along sita nili nang tum a videos pusita nang tum a character pusta nili banang poklipo banang kokpo alaman ke nili phan ke nang tum sen toy be nang tum sinili main pen poisa chobe la pen ke so aru tum phan man ke jor ni phan ke jor la son taxi kapre khanda jor no la pen ke
no namat matu alat non chini bang link usta lahai video pe na joini ke ni phana pasung det tahai la pen ke non ni agostin ram sapen pitor han la so estimate chipi det apot la so alam boy ka chipi joini ni phana pasung ni han stabor itahai la pen ke ni han ni prans na armut det tahai ni family prans ta pasung det tahai la si jong si ni family kisung ni pran le dam jui pusita ni phana pasung prote agostin ram sapen pitor tiso se atai chen vek nangji lake pitor tiso la pen agostin ram sa no namat lahai a video pachidilet non pachidilet le pulote lake ni rat ahong dai long staba na kokpo la pen ke pitor tiso pen agostin ram sa ke lamkar chipi vek nang ko chipi pe pulote nang litum aphan kupi pilone alam pusta ni long do ko ano ni natum me hengno kam pusta natum do la pen phan sta nang klem vek alam potki natum han napaklang vek ji ake hai MLA bida singleng aphan sta ni lihin pen tuning rilo non iprang ki misenji phan non ke dam tang lo pusini lihin pen ke hok lo non iprang ki bang ji mate non student punon misen party hoy tum sita nang ilong bang do utahai la pen ke la tum phan sita la son mek lang no lang no pen lang lera nang inut MLA man peng chipi pen do vet thak vet chingki vet le do igno ni nang itu phan che hang ike ni phan ma tu tabe na ke ther na ke hap utabe ni phan poisa pe na ke nam pustabe tangka mahana ke pensi ni phan ang nam desila son panji putabe ajat tabe nili ningaro ni phan non kuson ma kisung la so kisung pen ni kuson si jok nang ma la pen ke ni phan a pasung be phan kuson pe sila tohan pasung ni ma la si ni hin pen ke la hai a problem ki do o join ni si ni nang itu phan ang chhang nang kok lo nang chithan nang kok lo rat ang lo sita ta aprang si karbiang long arat ke don aphan nilin pen kardom nang chupa jiriglo kardom nona jong niliphan kalili kalanglang nang kar bok lapen akoy nang ki pipon tap apu taxi nili labang so a video ke nili kabonai niliphan akoy nang ipi nang ko kalam ke lason lo je nili patumidik MLA bede singing leng alangli ke claim ke chokche apu thak dak terminate nang ji MLA post pen lapen alangli government along arpu ke doan sitame terminate nang ji pu pensi ka che songpon athe elitum karbiang long along lasona leader ke doko ka join si elitum karbiang long ka paprang nang i demand tame paprang nam tek chedelo lasi nang litum lasor lo sopen nang litum ka chingki kupilo ne lahai nili nang chinunde nang litum ninga chedok lo ne mate nang litum kupitong arlo aplan ole la nili nang chinunde thoi phasta me nili phan lapuson nongno juno kewana bangke nili ke kroy the la pen karbiang long rat ke don sitame nang litum nili phan nang chini lo nili character nili kosana munit ma lasi laso apu tha ka bangke nang litum kroy nang ne pupensi nili nang pachini lo la pen hoitu do ta hai je tripartite talks apu thak mane nang apatikuk ji aplan lo ne kupilo ne nili phan koy nang pipona bangke lasi nili nang litum phan pachini lo tripartite talks ke patikuk long le lapen tripartite talks do vek nang ji lapen hemprek elitum long vek nang ji niliphan ajara koy nang pinot nili a phichiru re lapen nili nimethanga rights do ni charge up thipsi nili doji lasi nili la chiek pen karbiang long ara rafan niliphan koy nang pi po taxi non nili labang so video pinchong pon lo kardom